Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg los yog neej neeg dab pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no txaus ntshai kawg nkaus li, kuv yog tus piav xwb los muaj qee chim kuv cev tes xuas kuv pob tw zoo nkaus li yeej tsis muaj ib tshuaj khib li lawm ntag. Yog tuaj ntawm ib tug phooj ywg Hmoob Nyab Laj. Nws tau sau thiab tau hais tuaj rau kuv hais tias, nyob rau xyoo 1990 ntawd, txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Tub xeem Lis, nyob rau suam Tees Lav thiab xav Pov Loos ntawd, mus yuav tau ib tug ntxhais Hmoob Vwj nyob rau sab Kaum Nywj los yog li cas ntawd. Thaum yuav los txog kuj tsis muaj dab tsi, peb tag kis uas hu nkawd plig tag, hnub plaub nkawd rov qab mus saib niam tais yawm txiv. Ces ua cas thaum uas tseem mus txog nram lawv qab zos no, txawm tuaj ib nthwv cua ua txias zias zoo li txias txias siab. Ces Tub txawm hais rau Tub poj niam hais tias, koj niam, cas zoo li txawv txawv ne, cas zoo li kuv plaub hau xob xob tsis suab av no. Ces Tub poj niam thiaj li hais rau Tub hais tias, ab, tsis muaj dab tsi, tej zaum yog huab cua txias es zoo li ntawd xwb. Ua cas nkawd nyuam qhuav mus ob ruam pem toj xwb, txawm sim hnov w av nrov zig zuag zig zuag rau nkawd. Tub poob siab nthav, Tub xav hais tias, ua, es ua cas muaj neeg tuaj hem wb thiab los yog ua cas ne? Tub tig mus ntsia Tub poj niam na has, hu, ua cas Tub poj niam lub ntsej muag tiam sis ua ntsej muag tsuab quav tas. Tub thiaj li tuav loo Tub poj niam tes mus cev ceev ob peb ruam pem toj, ua cas hnov tib pas tsw lwj ntxiag tuaj dhau plaws. Thib no Tub mloog Tub cov plaub hau mas zoo li cuag li ua qaib tseev tag, zoo li tsis muaj plaub hau nyob rau saum taub hau li lawm ntag. Tub thiaj li hais tib suab hais tias, ub, leej twg los yog hais tias muaj txoj hmoo peb ho tau sib ntsib ntawm no los nyias kuj mus nyias kab nyias kuj mus nyias kev los mas, tsis txhob los zes los thab wb li ko no. Ces Tub txawm cab Tub poj niam khiav nrawm nroos mus rau pem niam tais thiab yawm txiv lawv zos lawm. Thaum lub sij hawm mus txog, ces Tub thiaj li mus piav rau Tub niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias yog vim li cas nkawd tuaj txog nram qab zos nrad es ho ntsib tej xwm txheej zoo li ntawd no. Ces lawv mam li piav rau Tub hais tias, nyob rau ob xyoos nram ntej uas Tub tus poj niam ntawd tsis tau nto nkauj, nws muaj ib tug niam laus uas hlob nws, lawv tau mus tom teb es lawv mus dob nplej. Xyov yog ua cas nws txawm zoo li mus xawb dib noj pem toj los yog mus diaj cav pem es cia li ua rau ib yag cav ntog los. Thaum ntawd Tub poj niam nyob rau nram qab no, ces hnov nrov ces Tub poj niam mam li dhia tib sas mus rau tom ntug teb, tiam sis yog niag cav ntawd ntev ntev ces txawm ho txhuam kiag ib qho me me ntawm Tub poj niam hauv caug. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv txawm cia li muab Tub poj niam tus niam laus no cem cem tom teb los ti nkaus tsev. Ces tej zaum kuj tsis yog nws txhob txwm thiab ces nws tu tu siab nws hais npaum cas los lawv yeej hais tias yog nws txhob txwm no ces nws cia li chim chim tsis noj mov li lawm lauj. Nws muaj peev xwm yoo txog plaub tsib hnub es tsis noj mov li ntag. Ces muaj ib hnub uas Tub niam tais thiab yawm txiv lawv mus khee nroj nplej dob tag los, thaum lawv los txog los pom Tub tus poj niam tus niam laus no pw tuag tib pob rau hauv txaj. Ces lawv hais tias tub tug poj niam no chim chim ces xyov yog nws yoo tshaib los yog nws npo pa es tuag nyoos no lauj. Ces tej zaum yog nws chim heev rau qhov lawv muab nws cem tuag ntawd ces nws tsis txaus siab ces thib no tub nkawd, nws pom tub nkawd tuaj ces nws thiaj li los zes los thab nkawd li ntawd xwb. No ces thooj txhij thaum ntawd tiam sis nrov plib no sab nraum kwj tse tuaj, xav ua lawv mas tus niag ceeb ua ntsej muag zuav tag li cas los muaj. Ces tiam sis tsw tib pag tsw lwj niab tuaj mus dhau plaws. Ces yawm txiv nthe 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 thiab cem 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 ntuas ntuas tag ces txawm ntsiag to li ntawd tsis muaj dab tsi lawm. Nyob rau hmo ntawd ces lawv txawm kho chaw rau hauv tub tus poj niam lub txaj es cia tub thiab tub tus poj niam nkawd mus pw hauv. Nkawd pw pw txog rau yav kaj ntug thaj tsam li ntawm uas 3 moos ntawd, ces tub txawm tsim dheev hauv nruab dab ntub los ho hnov tub tus poj niam mas tsuas hnov ib zaj ib zaj hu no xwb lauj. Ces tub kuj tsis paub hais tias xyov yog nws npau suav los yog nws ua npaws li, tub thiaj li diaj ceev ceev tub poj niam hais tias, Koj niam, koj ua cas na? No ces tub poj niam tsim dheev los, tub poj niam thiaj tias, Phib, niag tsov tom kho pim ntawd na, kuv npau suav na. Nws los nws hais tias kom kuv twb mus tau zoo neej ces kom kuv muab nws tus hluas nraug rov qab rau nws no. Tsov tom ntawd cas yuav mus phem luaj, twb tau npaum no lub xyoo tseem yuav tsis tseg li, tsam sij yuav los thab kuv thiab. No ces thooj txhij thaum ntawd txawm hnov ntxais quav hniav nrov ntxej no sab nraum qhov tsev tuaj ntag. Ces tub tseem tig kiag yuav mus ntsia xwb ces tsw tib paj kua lwj tsw lwj ntxiag tuaj. Xav ua tub thiab tub poj niam nkawd mas tsis tau luag tag nrho sib tw kauv pam. Ces aub mam li tom nrov vib vawb vawb vib vawb vawb muab caum mus rau puag tom ntug zos. Nkawd pw ib hmos, tag kis pom kev kuj tsis muaj dab tsi. Ces kuj yog hais tias tub niam tais thiab yawm txiv lawv kuj kub siab thiab, ntshai tsam nkawd ho poob plig. Ces tub yawm txiv los kuj yog ib tug neeg txawj neeb thiab ces thiaj li ntes tsuag tsuag npua coj los ua ib thaj neeb loj coj los saib nkawd thiab ua neeb qua tib si ntag. Hnub ntawd ua neeb ib tav su dua noj hmo tag, tub nkawd pw ib hmos kuj tsis muaj dab tsi. Txog ntua rau thaj tsam li ntawm uas 5 moos tawm ntawd yuav pom kev tsis pom ntawd ntag. Xyov yog twb ntshai dab es tseem ho xav xav ntsib dab thiab los ua cas, tub cia li maj nrawm nroos hais kom tub poj niam sawv es nkawd yuav los tsev. No ces tub poj niam tias, Ua cas koj maj luaj na, es tos pom kev tso mas no los tub yeej tsis yib li ces cia li mus hais rau niam tais thiab yawm txiv nkawd los, lawv cheem npaum cas tsis nyob ces tub cia li coj kiag tub tus poj niam nkawd los. Los txog tom ntug zos no ces tab tom pom kev zem zuag uas yuav pom tseeb tsis tseeb ntawd ces txawm pom tib tug dawb paug rau sab tom ntug kev lauj. Ces tub ntsia ntsoov ces ua cas zaum no tseem rov qab los ntsib thiab lauj. No ces ntshai npaum cas los tej laus hais tias pom dab mas tsis txhob lem rov qab tsam poob ntsuj thiab dab muab tau ntsuj thiab no los. Ces tub ntsia tub tus poj niam ces ntsej muag ces ntsej muag quaj zuav lawm xwb lauj, twb dim zis tag hauv ris li lawm. Ces tub tuav loo tub tus poj niam tes ces nrawm nroos mus rau yav tom hauv ntej tod ntag, yuav tshwm sim dab tsi los tshwm li ntag, ua tug tsis ntshai li thiab. Thaum tub nkawd nrawm nroos mus txog rau tom qhov nws sawv dawb paug tod ces txawm cia li pawv lawm. Hnov nrov xuav nplooj qhua mas nrov zaws rau tom ntej. Tub nkawd mus ceev ceev tom ntej tiam sis hnov nrov hiv no kiag ib lub suab mas txias siab tsis txias. Ntshe yog nws pom tub poj niam tso zis hauv ris nws tseem tuaj dab ros thiab los yog ua cas. Ces tub thiab tub poj niam nkawd ua tug tsis paub dab tsi li, tsis hnov dab tsi li ntag, cia li nrawm nroos los mus lawm. Los txog tsev ces txij hnub ntawd ces tub poj niam tsis kam mus niam tais li lawm ntag lauj, cia li nyob li tsis mus li lawm ntag. Ces los tau ob lub xyoo los yeej tsis muaj me nyuam li, xyoo thib peb mam li muaj. Nkawd yug tau los yog ib tug me ntxhais ntxim ntxim hlub tag zog li. Yog tias tus poj dab ntawd pom mas ntshe tseem haj yam khib thiab los xyov tes yuav nrog nkawd hlub. Ces zoo li kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim li lawm. Nyob rau nkawd nruab siab mas nkawd yeej tseem ntshai tus poj dab ntawd ruaj rwg hais tias tsam ho muaj hnub los hem nkawd, los thab nkawd dua. Tiam sis ho zoo li tus poj dab ntawd mas ho muab nkawd hnov qab kiag li lawm, yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas tshwm sim los kom yog zoo nkaus thiab zoo li thooj uas kom yog dab los hem neeg li ntawd. Ces kuj ua rau nkawd lub siab loj tsawv tsawv lawm thiab. Txog rau xyoo 1995 nkawd kuj rov qab yug tau ib tug me ab tub, kuj ntxim ntxim hlub kawg li thiab. Ces lawv nyob txog xyoo 1997 ntawd ces nkawd ob tug me ab ntawd txawj txawj noj qhob noom thiab txawj txawj ua si lawm lauj, txawj txawj yuav nyiaj lawm. Ces txij thaum ntawd los muaj tej hmo lawv pw pw tag kis tsim los, pom ib ob lub qhob noom nyob ntawm tej. Me nyuam yaus muab khaws noj, nkawd kuj xav tias yuav yuav rau me nyuam noj tej zaum tshuav thiab, kuj tsis nco xav dab tsi ntau. Muaj tej hmo lawv pw pw sawv ntxov tsim los pom ib ob phav nyob ntawm tej. Me nyuam yaus muab coj mus yuav qhob noom noj tag lossis tias muab kov ua si ntuag tag los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Tej yam txawv txawv zoo li no los lawv nkawd ob tug hluas ntawd kuj tsis nco qab xav dab tsi, yam nkaus uas nkawd hnov qab tus poj dab ntawd lawm thiab ntag. Txij ntawd los muaj tej hnub me nyuam yaus ua si hauv tsev ces tawm ceev ceev tuaj qhia rau tub thiab tub tus poj niam nkawd tias, Ib thiab niam, wb pom nab, nab nyob hauv tsev no los nkawd dhia los yeej tsis pom dab tsi li lawm. Ces nkawd tias tej zaum me nyuam yaus lam dag thiab lam hais xwb. Ho muaj tej thaum ces yeej tias, Ib, tus poj Hmoob nyob tid, tus poj Hmoob nyob tim kaum tsev tid no los nkawd saib yeej tsis pom dab tsi li. Ces nkawd tias tej zaum poj dab pog thab me nyuam yaus xwb thiab no lauj. Tsis ceev faj li thiab tab sis hauv nkawd lub siab ces kuj poob siab tsawv tsawv lawm. Ces mus hu txiv neeb tuaj ua neeb saib los kuj tsis pom dab tsi. Ces nyob muaj ib hnub ces tub tab tom yuav mus qhib lauj kaub mov noj na, ub yuj, cev loo tes mus yuav qhib no cas tib kauj nab uas chev cees nyob saum hauv lauj kaub mov tub ceeb hlo thawm loo rov qab, nab kuj cia li ploj kiag rau hauv laj qab lauj kaub mov hauv xwb thiab. Cuag dab ua ces yeej yog cuag dab ua tiag tiag li ntag, nrhiav qhov twg yeej tsis pom li lawm. Mus saib mus cas los saib tsis tawm li, xyov yog dab tsi li. Ces ua ua txog xyoo 1998 ntawd lauj, ces muaj ib hmo ces tub nkawd pw pw txog ib tag hmo dua ces tub tus poj niam rov qab ua nkaus qub na, rov qab ua hwj hwm hwj hwm li qub ces tub muab diaj tsim los ces thiaj hais rau tub tias, Niag tsov tom ntawd na nws los thab kuv na. Twb yog hais tias nws nqa tau peb tug nyuag cua nab, nws xij hais tias yog nws nqa zaub tsib los rau kuv noj no es nws muab ntsaws rau kuv qhov ncauj, kuv tsis kam noj li, kuv thiaj li ua niag zoo li ntawd los mas koj txiv. Niag tsov tom ntawd nws hais tias nws nrog wb nyob tav no, wb muaj tej me qe mas niam ntxim hlub kawg nkaus li no. Es xav hais tias txij hnub ntawd los es nws twb hnov qab wb hos wb twb tsis mus thab nws ces yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim na. Ua cas nws tseem yuav los nrog wb nyob twb yuav tau cuaj kaum xyoo no wb tsis paub li os koj txiv. No ces thooj txhij thaum ntawd ces nrov pleb no sab nraum qhov tsev tuaj ces tsw lwj ntxiag. Xav ua nkawd mas ntshai tsis ntshai tseem ntshai tshaj thaum uas ntsib tim niam tais thiab yawm txiv lawm thiab lauj. Ces tub muaj ob peb tug txiv aub nyob sab tom tog tsev ces thiaj li dhia los tom nrov ib vawv ib vawv ib vawv vawv no muab caum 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 mus ploj kiag puag tom ntug zos lawm. Ces nkawd txawm xav hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi lawm no ces thaum nkawd pw pw twb yuav pom kev ntawd ces txawm los ua npau suav rau tub tus poj niam hais tias, Koj niag tsov tom ntawm koj, kuv ib nyuag qhia li ntawd rau koj xwb mas koj nyiam muaj plhus diam lawm yom. Koj tsis tsum ces koj yuav mag lauj, koj mas yuav paub xwb lauj. No ces tej tsim dheev los mus ces tuaj tej niag nthwv cua txias zias nws dhau plaws dhau plaws qhov tsev ntag. Aub mas tom zom zaws no ib vawj vawj ib vawj vawj, tiam sis thib no mas nws cav tsis dhia mus tom ntug zos thiab. Cov niag dhia mus pem hauv zos ntaus aub no quaj nrov i aw aw dhia lem rov qab ntag. Txij li hnub ntawd los Tub tus poj niam txawm cia li pib mob lauj. Ces txawm ua neeb saib tsawv npaum cas los tsis raug li lawm ntag. Hais tias mob hais tias tim qhov no, mus ua kiag li ntawd, zoo kiag ib ob hnub rov qab mob zoo nkaus qub lawm ntag. Ces Tub nyuaj siab lauj, ua ua li no, kho tau ib xyoos los yeej tsis zoo li ntag. Lawv hais tias tim npua tai, ua npua tai tag los yeej tsis zoo, coj mus khwb vab khwb vam tas los yeej tsis zoo li ntag. Muaj qee thaum tej tug txiv neeb tseem nyuam qhuav ntaus kuam yuav nce thaj ua neeb xwb ntag, tiam sis hnov nrov pleb kiag ntawm xub ntiag ntawm hauv plag ntawd tuaj, ua rau txiv neeb mas tshee tshee, tsis yog tshee dab neeb ho yog tshee ntshai tus poj ntxoog ntawd xwb. Ces lam ua thaj neeb ntawd tas xwb os, yeej zoo nkaus ua tsis raug qhov twg li. Dhau li ntawd ces mus hu los yeej tsis kam tuaj ua li lawm. Ces ua ua lawv cov txiv neeb nyoos tag lauj, mus hu tub yawm txiv tuaj ua los yeej quas tsis tau tus poj dab no li ntag. Ces ua ua txog xyoo, yuav los txog xyoo 2000 ntawd, ces txawm rov qab los ua npau suav rau Tub tus poj niam hais tias, koj cia li muab los xwb mas, koj tsis muab kuv tus hluas nraug los ces kuv yeej yuav los nrog neb nyob mus ib txhis li no ntag, yeej tsis tso neb tseg li ntag. Tub tus poj niam tsim dheev los thiab hais rau Tub hais tias, tej zaum yog qhov khoom ntawd xwb, yog cev ris tsho uas thaum ntawd nws tuag es Tub niam tais thiab yawm txiv lawv muab ntawg rau nws, tiam sis lub sij hawm thaum ntawg tag thiab muab nws coj mus zais ces ho muab rov qab los rau Tub poj niam thiab muab phij cuam rau Tub nkawd lawm, ces kom ua neeb muab qhov ntawd xa mus xwb, tej zaum yog no. Ces ho zoo hais tias muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Dej Laj Muam ntawd tuaj, nyob rau sab Xu Mas ntawd tuaj, ces kuj yog txawj txawj ua neeb thiab, thiaj li kom nws ua es muab qhov khoom ntawd xa mus saib puas yuav zoo. Ces kuj yog hais tias tus txiv ntxawm no ua neeb leej thiab. Lub sij hawm thaum nws nce thaj ua neeb ntawd mas nws mus ntua ntua ntua, xyov nws ntuas nws dab tsi, xyov nws hais nws dab tsi li, mas ntuas quaj ntuas quaj tau yam tu siab tshaj plaws. Lub sij hawm thaum lawv muab xa tas mus rau tim qhov chaw uas yog nyob rau ntu uas nruab nrab ntawm Tees Lav thiab lub Xav Pom Looj no, thaum nws ua neeb nqis los txog, nws thiaj hais tias, kuv kuj tsis paub tiam sis zoo li nej muaj ib tug qub pob ntoo, nws tau tu tu siab nws thiaj tau ncaim nej mus lawm. Tab sis neb txhob poob siab, kuv twb ua zoo ntuas thiab muab nws li khoom rov qab rau nws lawm ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi. Tiam sis neb yuav tau caiv peb hnub nyob hauv vaj hauv tsev, dhau li ntawd neb yuav mus dab tsi neb mam li mus nawb. No tag ces tus txiv neeb ntawd noj mov tag thiab nrog nkawd pw ib hmo, tag kis mam sawv twb ywm lawm. Dhau li ntawd kuj cuag li dag thiab. Tub tus poj niam cia li zoo cuag rho sau ntag. Dhau peb hnub ntawd yeej muaj zog khov kho li qub, tsuas yog lub ntsej muag tseem daj tsawv xwb os. Yeej mus ua liaj ua teb tau ib yam, tab sis yeej caiv nrho txoj kev tid ces tsis mus tsuj ib taws li lawm ntag. Txij thaum Tub lawv xa qhov khoom ntawd mus rau ntu kev ntawd ces txawm hnov leej tib neeg cav zom zaws hais tias zoo li muaj ib tug ntxhais nkauj Hmoob tau mus txov nws txoj sia tag sim neej rau ntu kev ntawd lawm thiab. Thiab txawm cia li muaj ib tug poj dab nyob rau ntu hav zoov ntawd mas hem leej tib neeg heev tshaj plaws li. Yog leej twg mus hla ntu hav zoov ntawd mus nruab hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi, tsuas yog hnov txias siab txawv tsawv xwb. Ho yog hais tias mus Rov yav hmo ntuj ces yeej kawg ntsib xwb xwb, dim zis hauv ris xwb xwb mas thiaj tag. Muaj qee leej cov tub hluas lawv mus tham hluas nkauj lawv tso tsheb tom no ya mus ceev ceev vim lawv tias lawv yeej paub hais tias ntawd muaj dab ces lawv tso ya ceev npaum nkaus ya xwb. Ces lawv mloog lub tsheb mas zoo nkaus yeej tseem khiav ceev li qub ntag tiam sis tej xyoob tej ntoo yeej tseem nyob qhov qub li. Lawv yeej mus tsis tau ib nyuag kauj ruam me me ntxiv tom ntej li ntag. Lawv ntsia ces lub pob tw tsheb yeej tsis chwv hauv av li, lub log pob tw ces khiav saum ib nta xwb. Npaum nkaus li muaj dab muab nqa lub pob tw ntag, tab sis mas yeej yog muaj dab nqa, lawv tsis pom tus poj dab xwb. Ua rau tej tus mas ntshai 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 fiv yeem tag hauv lub siab, thov niam thov txiv thov poj thov yawm mam li dhau. Ho muaj qee leej ces ntshai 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 poob plig tag, los mob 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 daj ntseg, kho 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 pluag tag mam li zoo. Ho muaj ib txhia hluas, lawv mus ces lawv yeej paub hais tias muaj dab ces lawv lees tsheb ceev ceev tom no mus. Ces lub tsheb ces txog kiag ntu nruab nrab ntawd ces txawm tsis mus zoo li tus vaub kib lawm xwb. Mus npaum cas lees npaum cas los tsis mus li lawm ntag. Tig loo ntsia tom pob tw ntuj, tej tug niag lwj dub nciab zaum ntawm pob tw, tso tsheb vau, ntog lov npab lov ceg los muaj. Tiam sis ho tsis tuag, tus poj dab no hem neeg tab sis kuj tsis txov neeg txoj sia thiab. Ua ua ces lawv ntshai ntu kev ntawd los neeg ces mus nruab hnub lawm xwb, hmo ntuj yeej tsis tau luag li ntawm ntag. Yog yuav mus ces yeej yuav yaum nto li ntawm plaub tsib leeg mas thiaj tau luag mus rau ntu kev ntawd. Muaj tej thaum ho muaj qee leej mus pom sawv dawb paug thiab ho muaj tej thaum pom ua tej tug lwj dub nciab rau sab tom ntug kev, ua rau leej tib neeg mas ntshai tsis ntshai, hwm kiag txoj kev ntawd li lawm. Tiam sis tus poj dab no hem hem leej tib neeg li ntawd es txawj npam dab thiab los ua cas. Nyob muaj ib hmo uas thaj tsam nyob rau ntawm xyoo 2001 mus rau 2002 ntawd, txawm muaj ib tug tub hluas nyob rau sab Xoo Mav ntawd nws tuaj ua si, yog hluas nkauj los xyov yog nws mus dab tsi, es tej zaum nws kuj ho tsis paub txog hais tias ntu hav zoov no muaj dab thiab los ua cas. Nws tuaj nkag kiag rau ntu hav zoov hauv ces tab tom yog thaum tsaus ntuj. Ces nws mloog zoo li lub tsheb mus tsis taus li lawm lauj. Ces nws txawm xav hais tias tej zaum yog tsheb tsis muaj zog xwb. Nws txawm nqis kiag los mus rau lej ib lauj, nws tsis mus lej loj lawm. Ces npaum cas los mus tsis taus li thiab lauj, ces nws mam li zoo nkaus li hnov plaub hau xob xob ces tig tom pob tw na ntuj, pom tib tug lwj dub nciab tab sis ho tsis yog zaum ntawm pob tw ho cev sab niag tes tuaj tuav lub tsheb. Ces nws ntshai dhau nws txawm nti nrov plhib ib nyuag tawv qhov ncauj rau ces ntshe niag poj dab no nws qias qab ncaug leej tib neeg thiab los ua cas. Nws txawm tso kiag lub niag tsheb ces Thaub txawm lees tib sas dhau plaws. Ces tab tom thaum Thaub zoo zoo siab hais tias dhau lauj kuv na no ces saib kiag ntawm hauv ntej na tib tug lwj dub nciab ntawm taub hau tsheb. Thaub tsis yog mus lej me ces Thaub lees lej loj ces tib lees ces nrov phoob ces ntshe yog raug tus poj dab ntawd thiab cas hnov nrov eab no rau nram qab ke ces xa ua nws lub tsheb mas vias rau nrad rau pem vias rau nrad rau pem Thaub yuav luag ntog, lees ceev ceev los mus lawm xwb yeej tsis xauj qub qab li lawm ntag. Thaum Thaub los txog tom zos no Thaub mam qhia rau sawv daws paub thiab lawv mam li qhia rau Thaub tias ntu ntawd yeej muaj dab no ces txij kiag hmo ntawd los mus ces xyov yog dab kuj txawj tuag thiab los ua cas los xyov yog nws ntshai lawm. Txij hnub ntawd los leej twg mus los yeej tsis mag hem li lawm, txawm hais tias cov nyuam tub hluas lawv yuav mus ua si thaj tsam hais tias peb plaub moos kaj ntug lawv mam li los los lawv yeej tsis mag hem thiab tsis muaj dab tsi ua suab sab yuav hem rau lawv ceeb thiab lawv ntshai li lawm. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau ib tsoom mloog hmov thiab tshua. Zaj dab neeg los yog hais tias zaj neej neeg no tsuas los xaus txij li no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau sawv daws lub me sij hawm uas tseem qee los nrog kuv mloog los txog rau lub sij hawm xaus no thiab nawb mog. Thiab thov ua tsaug ntau ntau rau koj uas yog tus tswv ntawm zaj dab neeg, koj tseem xa tuaj pub rau kuv piav rau sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Thov ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.